Öyküm ne yapıyorsun anneciğim? Kız Öyküm, Winnie bu. öyküm bir elin yetmedi öbür elini de mi sokuyorsun? Dur gözüne gel. Evimizin Winnie Pooh'su. Öyleydi değil mi? Öyle bir şeydi hani böyle sarı bir ayıcık vardı böyle balık kovanını böyle tutardı böyle diye elleriyle böyle avuçlayarak yerdi. Öyküm. Ne yiyorsun anneciğim sen? Tamam mı? Alalım mı artık? Yeter. Bence yeter. Değil mi? Yedin çünkü. Kocaman yedin. Hadi ver bana. Hadi bunu alayım mı? Ben yiyeyim. Ben yiyeyim mi anneciğim? Hı? Ben yiyeyim mi? Anneciğim senin adın ne? Anneanne nasıl uyuyor Öykü? Baba nasıl uyuyor? Seni seviyorum. Öyküm. Anneciğim. Bebeğim. Annem. Bana bakar mısın? Seni çok seviyorum ben. Sen seviyor musun beni? Öykü. Annem. Sen de beni seviyor musun? Kurban olsun.